yn sioe Cerrigydrudion, lle efo'r cynghorydd lleol, Gwynol Ellis, a dyn ni wedi lansio deiseb heddiw yma i drio achub gorsaf dan Cerrigydrudion. Mae'r gwasanaeth tân yn ymgynghori ar opsiynau gwasanaeth i'r dyfodol. Mae yna 3 opsiwn yn cael eu cynnig a mae un ohonyn nhw'n golygu cau yr orsaf yma. Felly Gwynol, wedi gyfeithio pa mor bwysig ydy'r orsaf dan yma i'r gymuned leol? Wel, mae'n ardal wledig fel i'w chaled, wrth gwrs mae'r orsaf yn holl bwysig. Mae'n lawer iawn o ffermydd anghysbell iawn yn yr ardal, a ddeud y gwir, da chi angen bod yn nabod yr ardal i fedru ffindio rhai o'r llefydd sydd yma. A hefyd mae gennym ni goedwigaeth o'n cwmpas ym mhob man yn yr ardal hefyd, felly mae o yn bwysig iawn. Mae mor bwysig dydy bod pobl yn gallu cyrraedd tân yn sydyn, yn sylfaenol, da ni gyd isio hynny, dydan. Sut mae'r ymateb wedi bod i'r ddeiseb heddiw yma? Mae'r ymateb wedi bod yn wych. Da ni wedi bod yn trio hyfforddi pobl i ddeud, mae un opsiwn o 3 ydy opsiwn 3, felly nad ydy o ddim wedi penderfynu, a bod o'n bwysig iawn bod nhw'n ymateb i'r ymgynghoriad, a hefyd yn lleddfu deiseb ni i ddangos chi fod tuedd ydy yng nghefn gwlad, bod bobl yn rili gwrtais iawn ac yn cadw'n dawel. Wel, yn yr achos yma, mae'n bwysig iawn bod ni'n codi'n lleisiau ac yn dangos da ni ddim yn mynd i dderbyn bod nhw'n bwriadu cau yn gorsaf ni yn Cerrig. Pwynt da iawn. Felly os ydy rhywun isio llenwi'r ddeiseb, mae ar gael ar-lein hefyd. Mi fydd yna link o dan y sgwrs yma. Os gwelwch yn dda, cefnogwch cymuned Cerrigydrudion i gadw'r orsaf dan oll bwysig yma yn y gymuned. Diolch yn fawr iawn. Diolch.